Olemekezeka amayi ndi abambo, okondedwa abwenzi ndi anansi, zikundipatsa chidwi ine ngati nzika ya dziko kuti nane maola ndi nyengo ngati iyi ndiyankhe ndi kulankhula nanu, kunena kuti ndi nthawi tsopano yakuti tisateteze munthu, koma titeteze nzika ya dziko. Tione mavuto a nzika ya dziko la Malawi, nkhawa za munthu zimene akukumana nazo amene ali m'Malawi. Kodi abusa aChakwera mmene ankapempha udindo okuti akufuna kukhala mtsogoleri wa dziko adalonjeza zotani? Adatiuza kuti adzalipangira dziko lino zotani? Kodi pa malonjezo onse akwaniritsa chani? Kodi iwowo tingaonene kuti tidziwasekerera, tidziwawombera m'manja, tidziwanyadira? Nkhawa zimene Amalawi akukumana nazo abusa aChakwera sakumva, sakuona? Tiwavomere, tiwaombere m'manja? Izi Amalawi kwina kulikonse kumene muli, nyengo ndi nthawi yokonza ndi kumanga dziko ndi kumanga Malawi ndi ino. Tisalole kuti tiwombere m'manja munthu pamene Amalawi tikukumana ndi mavuto. Anatilonjeza zambiri ndipo Amalawi akukumana ndi mavuto ambiri ndipo pali nkhawa zambiri. Mtsogoleri amene ananena kuti adzakhala mtsogoleri, kodi wakwaniritsa zimene iye analonjeza? Kodi ifeyo zimene timayembekezera mwa utsogoleri, leadership, utsogoleri ulipo mwa iwo? Kodi ife tidzingodziyang'anira kuti zinthu zili bwino pamene all is not that rosy for this country? Kodi tikhale chete? Amayi ndi abambo, it's not about time for us to clap hands. It's not about time to just look kuti mtsogoleri chilichonse chimene analonjeza chakwaniritsidwa kapena chili bwino. Kodi a president kapena atsogoleri amene timayembekeza kuti adzakhala mtsogoleri, kuti ali ndi utsogoleri ndi president, kodi ukakhala kuti ukufuna president, ukufuna udzakhala mandate ya mtsogoleri, umapempha utsogoleri kuti leadership, umapempha utsogoleri wotani? Kodi a president amene tikunena kuti ndi president ndinda ntchito imene amayifuna ndiyota, ndipo zimene akupanga kumpangira Malawi ndi zota, ndipo zimene amafuna kuti alonjeze kuti zikwaniritsidwe ndi zotani, ndipo chifukwa chani anthu ena sakusangalatsidwa kukhala naye pafupi kapena kumgwirira ntchito, kumtumikira kuti dziko lipite chitsogolo? Ndi chifukwa chani? Kodi aChakwera, are you happy ndi ichichi chimene inu ndi ine ngati nzika za dziko, mafunso amene tingamafunse very strongly kwafunsa aChakwera? Kodi inu mafuna kuti mufuna zatumikira kukhala mtsogoleri, are you sure you are a leader? Are you sure you are leading Malawians? Are you sure you are fulfilling what Malawians you promised? Ndikuwuza ndimaona mtima, tilibe leader, tilibe mtsogoleri mdziko la Malawi. We have no leader. Why is he extending masiku amene ananena kuti afuna akagwire ntchito kwina kumene anapitako? Wapita kukapanga zota? Ndalama zimene wapita kukapanga ma deposit, kuyambira the very first time adapita kumeneko, anakapanga deposit ndalama zingati? How much is he investing kumene kuja, and what for, and how much amount? Tsiku limene analowa, anafuna kuti akufuna kulowa ntchito yo, kufunsira ntchito yokuti akufuna kukhala mtsogoleri, anafunsira ntchito kuti afuna dzagwire ntchito yanji? And panopo walemera, ndalama wazitenga kuti? Ndalama zimene ali nazo pano as an individual, as an individual amene anampangira hire jet, presidential jet, anampangira hire ndalama zinga? Panopo tidati anthu amupange assess, timunike, apange compare ndi azitsogoleri ena onse a mu Africa munomo, kupanga compare Achakwera ndi azitsogoleri ena, kodi akuchita bwino ndani? Walemera kwambiri nda? Kodi ndalama zimene aziba Achakwera aziba chifukwa cha ndeti kunena kuti azisanze? Ndipo Amalawi, tiye tigwirane manja. We need to demand what is due to us. Ngati Achakwera sabweza, ifeyo will not sit down, will not, Amalawi tisakhale pansi for dziko lino. Mungathe kuona kuti this country has completely gone down economically. Infrastructure ya dziko, taona ni ma potholes amene ali misewu ya dziko linolo. Why and what for? Achakwera, is he happy? Ntchito zimene ana the former immediate former president Arthur Peter Mutharika anazisiya, kumusiyira Achakwera kuti pitilizani, pakuti munanena kuti mukufuna kuti mudzagwire ntchito, is he doing what he promised? Achakwera, zomwe mukupanga ndi zomwe munalonjeza? Amalawi, tiye tigwirane manja, tiye tidziwe kuna kuti tilibe utsogoleri, tilibe munthu amene ali ndi upangiri. Tili ndi munthu amene he is clueless. Nzeru mumtimamu ndi mutumo mulibe. It's not about time to keep on clapping hands for such kind of a clueless leader. Clueless leader. We are not supposed to keep on clapping hands for such kind of a person. Ndipo Amalawi, tiona ni economic infrastructure imene ikukhalira mdziko muno, job creation imene yalowera pansi. Palibe mwayi wina uliwonse amene akupeza mwayi wa ntchito. Ndi munene kuti zinthu zili bwino mdziko la Malawi, tingakhale pansi kumaombera m'manja? Ndikulankhula izi chifukwa chakuti zimene anthu akudandaula, zimene anthu akuyankhula, zimene anthu wina aliyense zikunkhudza mu mtima, tiona ni chimanga mmene chikusowera, chimene chikudulira, komanso chimene chikusowera kuti achipeze. Tiona ni mmene anthu anabera zinthu za kuno, za mdziko mwathumo muno, kupita nazo kumayiko akunja. Kodi izizi tiziombere m'manja? Uwu ndi utsogoleri? Is this leadership? Abusa Achakwera, abusa Achakwera, Malawians, we, ine ndi mmodzi mwa, ngati mufuna kuthana ndi anthu, yang'anani ndi anthu amene who are not happy with you. I am one of them. I am not happy with you, and I'm among the very few people, or kapena among the many, many people who are not happy with you, because you are one person, I mean, who has disgraced this. Mwatisowetsa mtendere, mwatichititsa manyazi ife ngati nzika za dziko. Chifukwa cha ichi, mwati ifeyo, ine one among the people, mmodzi mwa Amalawi, sindidzakukondani mpaka kalekale, sindidzakuomberani m'manja mpaka kalekale. Ndipo chifukwa cha ichi, taonani anthu amene mukuwamanga mundende za dziko linolo, malo kuti mukadawatulutsa, amalo kuti mukadawapatsa free amnesty imene mukunena apa apayi, what for? Imene mukunena kuti Attorney General adzipanga zakuti, izi zikhala mwakuti, izi ziyende motere. Kodi abusa Achakwera, abusa Achakwera, munagwirizana ndi anthu kuti mupange punish anthu ena just because you are the immediate leader, or kapena you are there to punish others politically, politically, politically? What for? What for? What for? Abusa Achakwera, you have embarrassed so many people. Why is it that Amalawi amene mukuwanena kuti aku chigawo chakuthyolo, chakumulanje, chakuphalombe, chakuchiladzulo, Zomba, Mangochi, mukunena kuti amenewo ndi amene adani anu? What for? A President Achakwera, inuyo ndi president wa dziko. Are you the leader? Ndinu mtsogoleri wa dziko la Malawi? Amalawi anzanga, awa mtsogoleri amene amafuna inu kuti atumikire. No wonder abusa Reverend Munthali wafika poyankhula kunena kuti, "Ayi, enough is enough. Ndidafunitsitsa ndipo ndidalikonda kuti ndidzitha kumawunikira, kumupatsa upangiri, koma ndi munthu mmodzi amene sadzamva." Nde izizi, abusa a Morris Munthali, you truly had a point. Mumanenadi zoona. Ndipo chifukwa cha ichi, ngati Amalawi tigwirane manja, chifukwa mawu ngati amenewa chimodzimodzi ndi Amalawi ambiri tithe kuona kuti dziko lino ndi lathu. Abusa aChakwera, inuyo you are not supposed to tell us what to do. Musatiuze chochita, musatiuze chochita. You have failed us. Mwatinamiza you have cheated Malawians. You have stolen money, our own money, ndalama zathu, kumakapanga zanu, kuba, kumakapanga zimene mukufuna and kumanamizirana ku parliament, kwina kulikonseko. For what? And chifukwa cha ichi, Amalawi, let us stand up. Let us stand up and demand what is due to us. Tipange demand zomwe ifeyo nzika za dziko zokutiyenereza, chifukwa zomwe zikutichitikira pano ndikulononga dziko lathu lomwe Mulungu anatipatsa. We have no other country than Malawi. Tiye tikonze dziko lathu, tiye tikonze dziko la Malawi, tiye tigwirane manja Amalawi, amayi ndi abambo. Tizindikire kunena kuti we have this country and this is the only better Malawi. This is the only nation we have. This is the only country we have. Malawi has all the potential resources to change and transform the political and economic environment for the betterment of every citizen, to create an enabling environment kuti wina aliyense akhoza makhala osangalala, wina aliyense akhoza kukhala nzika yomatumikira dziko lake, wina aliyense akhoza kuonetsetsa kuti akupanga zinthu zopanga Malawi kuti Malawi should be another heaven on earth. Izizi ndikuyankhula panozi, ndikulankhulanga ndine Billy Banda. Ndipo abusa aChakwera, ngati muli ndi nkhwidzi, you have a case against Billy Banda. Muzindikire kunoti ndi Billy Banda amene akukudandaulani, Billy Banda on behalf, m'malo mwa Amalawi ambiri amene akumva kuwawa, amene akuda nkhawa. Akukuwuzani kuti ndi there are two things: either musabwere kumene mwapitako, mubweze, musanze ndalama zonse zimene mwabera Amalawi, olo musabwerenso, mukhale konko, mubweze ndalamazo, chifukwa choti you have cheated Malawians, you have stolen our money. And the last option we have, the last, last, last option imene tili nayo, ndikupempha immediate former president Professor Arthur Peter Mutharika, we may have hope in you, we may look up to you. Tikhoza kuyang'ana kwa inu ndi chikhulupiriro komanso chiyembekezero kuti tikayang'ana kwa inu, dziko lathu likhoza kukhala dziko lina. It could be another heaven on earth. The opportunities could be there. And tikupemphani, Professor Arthur Peter Mutharika, yang'anani kumene dziko likuchokera ndi kumene ili lili ndi kumene likulowera. Kodi mavuto a dziko lathu abusa aChakwera alephera, inuyo immediate former president Professor Arthur Peter Mutharika, together with your immediate cabinet ministers and many other individuals, mukundiwuza kuti simungakwaniritse to restructure ma challenges a dziko? Kanti parliament, immediate parliament iyiyi, kukhala pansi ndi kuyang'ana mavuto a dziko la Malawi ndi kukonza mavuto? Mutichotsere amayi Gotani Hala, mutichotsere aChakwera, mutichotsere aChilima, mutithandize kukonza dziko la Malawi. Tikulankhula ndinu Professor Arthur Peter Mutharika, tikulankhula ndinu Right Honorable Atupere Muluzi, tikulankhula ndinu immediate cabinet ministers, tikulankhula ndinu amene muli ku Area 30, I mean, Capital Hill. Mutikonzere dziko lathu. Dziko linolo ndi nzika zikudandaula. Amalawi, umoyo wa dziko wafika powawa, wafika posaudzana, koma kuthekera kudzera kwa Mulungu wakumwamba ndi chilichonse ndichotheka. Ndeti kudzera kwa inu Mulungu wakumwamba kuti muthandize kukonza dziko lathu, kuti Malawi should be another heaven on earth. Mulungu wakumwamba, lowererani pa nkhawa zathu, mulowerere pa nkhawa zathu, mutithandize kukonza Malawi, kuti dziko lathu, mavuto a dziko lathu, Mulungu wakumwamba, mayankho muli nawo. Mulungu wakumwamba, mayankho muli nawo. You have answers, our omnipotent God. Mulungu wakumwamba, Mulungu wathu, nkhawa zathu ndi mayankho athu muli nawo. Mutithandize, Yehova Mulungu wathu, kuyankha nkhawa zathu. Tithandizeni Amalawi, chifukwa mavuto amene tili nawo, they are very manageable, koma chifukwa chakuti tikupanga zinthu moyang'ana nkhope. Tiyeni tiyang'ane Mmalawi, timuyang'ane Mmalawi, chifukwa Mmalawi ali ndi kuthekera kuti nayenso nkhawa zake zikhoza kufika pa mapazi ake a inu Mulungu, komanso nkhawa zake za wina aliyense zikhoza kumveka kapena kumvetsa inuyo ku Mulungu wakumwamba kumumva ndi kumupatsa mayankho. Chifukwa chaichi tikupatsani nkhawa zathu ngati ife ana anu, Mulungu wakumwamba. Mulungu wakumwamba, Atate wathu, mutiyankhe nkhawa zathu. Ndi pemphero ndi pembedzero lathu mdzina la Atate, mdzina la Mwana, komanso mdzina la Mulungu wakumwamba. Tikupemphera izi kuti pa nthawi ine pamene tikukumbukira Mbusa John Chilembwe, mmene tikukumbukira 3rd March, mmene tikukumbukira nyengo yamene dziko linolo tidzakhala mpaka kalekale tikulikumbukira, kuti silidzayiwalika pambiri ya dziko la Malawi, Martyrs Day, Mulungu mukhale patsogolo pathu, Mulungu mukhale nafe, Mulungu mukhale mayankho, mutipatse mayankho, pakuti inuyo ndinu munthu Mulungu amene mumakhala, mumakhalapo, mudzakhalapo ndipo mudzakhala nafe mpaka kalekale. Ndi pemphero lathu mdzina la Atate, mdzina la Mwana, komanso mdzina la Mzimu Woyera. Amen.